Caan ṭha sunglawi petu kan Pathian hmin thangṭhat um ko seh. Lungawi, hi vek ih tikcu caan ṭha in petu kawhhran, kan kawhhran pastor pahnih parah le bupi mino ṭhalai nan zate hnenah tampi lungawinak ka nei ti kha ka run sim duh. Kum khat lai ka active lo sungah hi Falam hmel ṭha rak tam deuh deuh a si. A lungawi um. Khawm tla phur um deuh ding i tu. Pathian thluasuah kan dong. Cu sin ina kum upa kan nu le kan pa rual khal tampi an rak um i ka lungawi. Ka lo hmu nuam zet. Tumai hruai malte ka run sim ta ding i, tam sawn cun thei ko ding i, DVCF member ka si ruang maw? Si. Nan hnenah lungawi thu lo sim kan duh i, ziangahtile tlawng, GEC tlawng hi kawhhran in support i, in bawm i, ṭha in camsak i, ziangkim ah tuisun ni tiang tluang tein kan feh. Ṭumsuk lam si loin ṭhangso lam kan pan vivo, Pathian duhdawtnak le nanmai thlacamnak ruangah Pathian min thangṭhat um ko seh. Kum 2022, June ni 13 ah kan ṭan i, hi kum khat tein feh ngai thei ke maw in tiin rak zoh rero i, tu ah Pathian zaangfahnak ruangah Chin thuanthu um dah lo, Delhi ah thuanthu khal kan ngan i, a hmaisa bik kan graduation kha cu buai lakah Kawl ṭong in kan ṭong kan let i, nikum kha ziang kha lo le Chin official ṭong, Laizo ṭong in kan let i, kha vek tla kha Delhi ngelkhir ah cu a um hrih lo hmang e. Chin ni in thuanthu kan ngan i hi Pathian ṭhatnak ruangah a si. Cu lawng hman si loin Pathian ṭhatnak le duhdawtnak le hitawk India Christian Organization pawl i bawmnak ruangah kan tlawng khal kha ṭha tein registration tuah a si i, cumi khal Pathian kan thangṭhat, nanmah zumtu pawl i thla in camsaknak ruangah khan a si. Thil hi a rel cu a olte nain a taktak i tuah hi a rak har ve zet. I hi kum thum, kum li kan fehnak ah harsatnak phunphun tampi kan tong i, siapa i run sim vekin iksiknak a phunphun, hewawknak a phunphun tla, personal zawng si maw, ministry zawng si maw, Satan in nasa tein hna rak ṭuan i, sihmanhsehlaw Matthai bung 4 cu kan hmuh vekin Pathian bawmnak ruang le Pathian kaihhruainak ruangah Satan cu nen a um. Amen. Cuih ruangah kan zuam vivo ding, kei khal theitawk ka zuam vivo ding, kan Chin miphun hrangah le Pathian ram karhzaunak hrangah, cuih ruangah thlacamnak khal in in bawm vivo hrih uh ti kha ka run lo cah duh i, ka run lo sawm duh a si. I ka din lonak a rei thlang i, ka nervous zik si maw? Lungawi, cun i kan tlawng hi tu ah thlacam ding i ka lo dil duhmi cu Pathian rem a ti si le India Christian Organization NGO policy, fund an timi India cozah hnen ihsin fund hawlnak tla tu process kan tuah lai i, hi cozah thawi pehpar mi a rak si i, hi ting hnih khat men a rak si lo, 1 crore, 2 crore, 200 crore ti vek lai i planning neihmi kha a rak si. Cumi in bawmtu ah Pathian in tlawng rak neih ciami tahṭhimnak ah tu kan nau le hrekkhat pawl tla an va kainak Caleb Institute i Reverend Hollywood an timi Caleb Institute neitu khang pawl siseh, cuih sin hitawk India ram i Christian Organization i hna ṭuan, cun lawyer an ti ding, cuvek lam khal in tu in bawm rero lai i hi Pathian hmin sunlawinak ah tluangte kan tisuak theinak dingah, te a feh tluang theinak dingah kha Pathian yang thla in camsak uh. Pathian hrangah cu cang thei lo a um lo i, Pathian hrangah cu cang thei lo a um lo. Cu lawng hman si lo i hitawk Delhi kan Mizoram MP pawl siseh, cuih sin Zo Welfare lam khan seh, theitawk in in bawm rawngbawlnak ah i hi Pathian ṭhatnak ruangah a si. Pathian a tel ahcun ziangtinkim a ti thei thluh. Cuih ruangah kan zuam vivo hrih pei uh ti khal ka run lo sawm peh duh i, tuikum academic year ahcun hnakum a si ding i ti, tuikum tlawng i kan phuan tho i, himi ah hnakum cu weekday ah khi tlawngkai ni khat ihsin ni nga karlak ah khan si loin Zarhte ni ti ve ah khi graduation kha tuah dingin kan timlam zo i, hmanhmawh tuk i tuah i Sialalte le khal kha suk le so i, Sialalte le Siama Nukim suk le so i buai ciamco kha um lo dingin, ticun ṭhalai pawl a hleice in choir pawl kha kha khuan ah dip lak ciamco kha ṭul lo ding Saturday ah tuikum academic year cu tuah tla kan tum i, Pathian zar i dam ahcun graduating student maw tlawng ta buai la ding tla kha an um nuai ni. Cuih ruangah sunglawi sinsin kan tuah ding i, ruai khal kan ṭheh dukdau ding, taksa thlarau khalah a nuam thei bik, ṭha thei bik in kan zuam ding, Pathian khan tluang tein in hruai ding tiah a za zumnak ka nei. I kei khal Pathian hnenah tuikum hi nasa zetin ka pum ka pe aw i, cuve tein Pathian in rawngbawlnak sangka nasa sin in run awng i, Mizoram ah voi hnih rawngbawlnak kan nei. Zokhawthar ah camping center ah rawngbawlnak kan nei. Cumi tlun hun Manipur lamah Pathian in sangka in run sak i, rawngbawlnak thawn hnam miphun Chin, Mizo, Kuki pumkhat kan si zia, Mizo Integration Council i nak tla kei tla thusimnak ka nei i, cumi ahcun tui kan MP Pu Vera si Mizoram i Chief Minister seh, midang dang tla tampi in khan Manipur ah feh in pumkhat si theinak kha an zuam rero. Kei pumkhat sinak lam hi uar pawl kha ka rak si i, cuih ruangah Chin ah Jesuh Khrih ah pumkhat kan si vekin Chin ah Mizo ah Kuki ah kan zate in hi hnam khat ngaingai kan rak si ti hi kei tla tuiṭum in ka fiang sinsin. Ziang ruangah ti le Lai khuate kan hung feh tikah khi Aizawl ihsin Darlawn lamzin, Pherzawl lamzin, lamzin kan feh, lamzin siatnak in an ram a kau ngai, KM 300 lam, 300 leng lai khi a si motor kan mawng i, kan motor a siat i Lai khuate kan cawl i, cun ahcun yang, Lai khuate kan cawlnak ahcun Tedim ṭawng hmang kha khua kha rak si, Paite khua kha rak si. Cutikah ka vun ruah tikah, hi Laitlang lam thleng vek thotho ka thinlung kha rak um, kha vek vun ṭawng tikah kha. Cuih ruangah hi kan ram, maw, kan ram tlai rak kau zet. Mirang pawl rak ṭhen ruang hmun dangdang ah kan um i unau hmet pal ṭhen kan rak um i, cuih ruangah Chin, Mizo unau kan si zia tla hi va au suahpi thei dingah Pathian in kei tla caan ṭha in rak pe, in rak sawm hai ruangah kei tla ka mang a bang zet. Pathian in mi a hman duh ahcun zokhal ka rak hmang thei timi ka nunnak ah a takram i ka tonmi kha a rak si. Theitawk hmalaknak kan nei rero. Cun cu lawng hman si loin a pakhatnak cu tlawng kan building lei theinak ding hrang kha thlacam ka lo dil i, pahnihnak ahcun atu ah cabu suah mai ding mi ka nei, cumi cu Who is Mizo? Tunge Mizo chu ti kha a si hi kan ṭheh zo, a sponsor ka lung thluh zo, hmaisa bik ah Mizoram ah 10,000 kan suah ding, cumi hnuah Manipur lamah 1,000, Mizoram i cangan thiam kan rualpi tampi in rak ṭhawp i, hi vek tete khal hi Pathian i duhdawtnak maw nan thlacamsaknak ruangah a si ti ka hmuh tikah a tampi ka lungawi. A caan tampi tla cu Pathian hla ka ngai tikah khi ka mitthli a tlak ṭheu. Ziang ruangah ti le, ziangtik hmanah keimah hi tling le tlak in khi ka thei aw dah lo. Bawipa, nangmah bawmnak, nangmah kaihhruainak hi ka ṭul si, ti hi zing tinte ka thlacammi si. Cun nan theih ve, hrekkhat upa cun nan thei ding i, lockdown lai khalah khan Delhi ka rat tikah, khanah Chin Zofate Organization kan ding khanah NGO hmang ihsin buhfai kan zem. Cun Delhi lawng si loin Bangalore lam khalah kan zem i, khalai khalah Chin Community, CRC an um, fellowship an um i, a pawl cuih si kan i Chin Zofate Organization kan um i, kan Mizoram si bawmnak funding kan ngah ding tikah kha zoi hnenah kan pe ding tikah an thei lo. An thei lo tikah, ziang khalo si le kan Chin timi hi umbrella khat i um hi a ṭha si kan ti. Cumi khalah khin tui CRC a din le sal theinak dingah khin hmalatu ka si. Cumi lawng hman si loin kan Falam community lakah kan vun zoh tikah hin kei ṭhenṭheknak lam hman in togetherness ke ka rak uar. Ya, Pathian hmun khat i um khawm khi a ṭha ka ti. Siapa i hnen tla ka rak ruah dah, khalai Pu Ming le pawl um lai ka. Living Kohhran le DBCF hman hi a ṭul ah cu fin aw sehla, pastor tla ṭul ah cu An tei awk lo khal si le tu le khi kan lak bet vivo mai kei a ti. Cuih ruangah pawlkom ṭhekdar vivo, kan i Falam mi tla cu pawlkom va din vivo, ṭhekdar vivo ti tla hi kan hmang tuk hi thil ṭha lo ngaingai mi khi rak si. I hmunkhat te um maw, ṭantlang, kan ṭantlang, kan ṭanrual tikah khe cahnak a si. Tla kha a thar i kan theih dingah kha malte ka run sawm awk duhmi kha a si. I kei hi in theih cio vekin kan tlawng ah le Mirang ṭong hmang ringring kan si thiam tlawng lo nan tio. Kan hmang ringring kan i si rawngbawlnak ah, Mirang ṭong hi Pu Than kin Mirang pawl hnakin ka thiam deuh ti Pu No Than Kap in Mirang pawl in sut ṭheu a ti. Kei khal khi ka thiam deuh cu ka ti lo nan, kan hman ringring mi si tikah kha kan buai lo. I rawngbawlnak kan rak hman ṭheu tam sawn i a tam deuh kan hman ṭheu ruangah khi voi ni khat mai ṭong sawn riangri kha ka Bible a zik ṭheu i ci ruangah a ngaidan kha i rak thiamsak mai ding i tio kha na hmaisa bik ah Jesuh Khrih min in ka run lo sawm hai si cu. I cule tuihsun ah hi kan siapa pakhat hi in rak khawmpi ni hi warden si, Bible ka siar thu le kha thla in run camsak ding ka vun sawm ding. A si le tu ah cu Pathian thu lamah kan lut kei, Bible siarnak ka run nei ding. Bible siar ding kha pahnih ka hril i bulletin in kan hmuh vekin. Kei hi a siar lampang, hi ṭhate hi a siar lampang ka uar i, hrekkhat khi voikhat an siar i, an tlan vivo kha vek thusim kan kan um i, ziangvek i Pathian thu kha an sim a si khale kha Pathian in thla thaw suah thei, a siar i siar khal a si le, ziangvek in sim khale, thinlung tak i kan sim ahcun Pathian in thaw a suah thei ti kha kan theih dingah ka run sim duh. Hmaisa ah Korin kuat khat bung 6 cang 1nak in cang 3, 4 tiang lawng ka run sim, ka run siar, ka zate ka siar duh zik lo. Nannih Khristian pakhat le pakhat nan tawh awk tikah nan thu cu Pathian minung pawl relter loin ziangtinso khawvel minung thuṭhentu hmaiah nan fehpi ngam? Pathian mithiang pawl in hi leitlun thu hi an ṭhen leh ding ti hi nan thei lo maw? Cutiin leilungtlun thuṭhentu nan si ding ruangah cun nanmah lak i thunepnawi pawl, thuterek tete cu nanmah tein nan relcat thei lo maw? Te cang 2nak tiang lawng kha ka run siar mai ding i cule Filipi bung 1 cang 9 sin 11nak tiang ka run siar ding. Pakhat le pakhat nan duhdawt awknak cu theihnak dik le thuthleidan thiamnak thawn a ṭhangso vivonak dingah thla ka cam a si. Cutin nan ṭhangso a si le a ṭha bikmi kha hril nan thiam ding. Cule Khrih ni ahcun borhhlawhnak le mawhthluknak hmuahhmuah ihsin nan thiangfai ding. Jesuh Khrih lawng ih in pek theimi ziaza ṭha taktak cu nan nunnak ah a khat ding ih cumi cu Pathian thangṭhatnak le sunlawinak ah a si ding. A Cathiang kan siarmi parah kan zate hrangah thar in Pathian thluasuahnak pek sak hram seh. Cuah cun thlacamtu nih kan siapa a khili kan run sawm ta. May I invite to pray? You can come forward and pray. For this, yeah. You can go there and pray. Yeah. Yeah, praise the Lord, everyone. So let's pray. Close the eyes. प्यारे पिता, हम धन्यवाद करते हैं परमेश्वर, आप महान हैं पिता, आप सर्वशक्तिमान हैं परमेश्वर, आप आदर और महिमा का योग्य हैं परमेश्वर। हम प्रार्थना करते हैं परमेश्वर, जैसे आपका वचन बताता है प्यारे पिता, मेरे नाम से दो या तीन जन इकट्ठे होते हैं, वहाँ पे तेरी उपस्थिति होती है। हाँ परमेश्वर, हम विश्वास करते हैं परमेश्वर, आपकी उपस्थिति यहाँ पे है परमेश्वर। हर एक को पिता आप बुद्धि और ज्ञान को दिए परमेश्वर, आप परमेश्वर अपने होली स्पिरिट के द्वारा परमेश्वर सभी को गाइड कीजिए परमेश्वर। जो प्यारे पिता, जो आपका दास परमेश्वर, जो आपके वचन को लेकर आ रहे हैं पिता, आप उन्हें बुद्धि और ज्ञान को दीजिए परमेश्वर। आप अपने होली स्पिरिट के द्वारा परमेश्वर इनको गाइड कीजिए परमेश्वर। आप परमेश्वर संग साथ रहिए परमेश्वर। और प्यारे पिता, हम लोग परमेश्वर वचन को सुनने वाला नहीं, परंतु परमेश्वर आपके वचन के अनुसार अपने जीवन को बिताने वाले होने पाए परमेश्वर। धन्यवाद करते हैं परमेश्वर, अनकंडीशनल लव के लिए परमेश्वर। प्यारे पिता, हम धन्यवाद करते हैं हर एक बातों के लिए पिता। और परमेश्वर, हम सभी को अभी तक यहाँ तक संभाला है परमेश्वर, हम इसके लिए धन्यवाद करते हैं परमेश्वर। आप महान हैं पिता, आप सर्वशक्तिमान हैं, आप आदर और महिमा का योग्य हैं परमेश्वर। जैसे आपका वचन बताता है परमेश्वर, मुझसे प्रार्थना करो, मैं तुझे सुनकर बड़ी-बड़ी बातें और कठिन बातें बताऊंगा जो तू अभी नहीं जानता। हाँ परमेश्वर, बहुत सारी जो बातें हैं परमेश्वर, हम लोग नहीं जानते हैं परमेश्वर। आप अपने होली स्पिरिट के द्वारा परमेश्वर सिखाइए और बुद्धि और ज्ञान को दिए परमेश्वर। हम लोग सीख कर परमेश्वर, हम लोग आपके वचन के अनुसार अपने जीवन को परमेश्वर बिताने वाले होने पाए परमेश्वर। आप महान हैं परमेश्वर। प्यारे पिता, हम सभी को सुनने में और परमेश्वर आपके वचन को समझने में बुद्धि और ज्ञान को दिए परमेश्वर। और पिता, आपके वचन को सुनकर हम अपने जीवन में लागू करने वाले होने पाए प्यारे पिता। हर एक बातों को पिता, हम आपके हाथों में सौंपते हैं। धन्यवाद के साथ छोटी सी दुआ सुन, दया से ग्रहण कीजिए। आमेन, आमेन, आमेन। Thank you. Kan thupi cu kan hmuh vekin khat le khat duhdawtnak ah ṭhanglian vivo uh ti kha a si. Khat le khat duhdawtnak ih ṭhanglian vivo hi a thupi nasa. Leilung tlun a sia deuhdeuh ih duhdawtnak khal hi a sia vivo, a hlo vivo, a mal vivo. Cuih ruangah khat le khat duhdawtnak ih ṭhanglian vivo hi kan innsungsang le kan kohhran ih a ṭul zetmi pakhat kha a rak si. Ih Filipi kohhran thutawi, Filipi hi minung tampi an sim ṭheu ih hrekkhat cun kan thei ding, a thei lo tla kan um men ding. Ih Filipi ri hi Paul, tirhko Paul ih rom a rak bawl pek ih a pianthar pek te ah khan piangthar vemi kha an rak si. A hlan ahcun kanmah vek thotho an rak si. Leitlun mi an rak si. Mi piangthar lo an rak si. Pathian nei lo an rak si. Amah lawngte Pathian an zum le vete khan Jesuh Khrih cu an Lal le Chandamtu ah an pom le veten, an rundamtu an pom le veten, van khua le tui mi an si. Citizenship, vanram ah, vanram citizenship, vanram kainak ticket khan nei, vanram citizenship neitu kha an rak si. Cuih ruangah Paul in ca a kuat tik khalah hinah hin a ti, our, mithianghlim pawl a ti cu. Hi Filipi bung 1 ihsi kan vun siar le, mithianghlim pawl, Filipi a ummi mithianghlim pawl tiah khan ca a rak kuat. Annih kha kanmah vek thotho an si. An thianghlim a si lo. Genetic, biologically in an thianghlim mi kha rak si lo. Ziang ruang mithianghlim pawl a ti, ti si le cu, Jesuh Khrih an zumnak kha, Jesuh Khrih thih le thawhsalnak ruangah an sualnak pawl kha ngaidam a si ih, annih kha mithianghlim tiah khan cohlan an rak si. An sinak cu a danglam. Misual an sinak ihsin Pathian fa, Satan fa ihsin Pathian fa an rak cang. Kumkhua hell ram tla dingmi an sinak ihsin vanram kai dingmi kohhran ah kha an rak cang. Cuih ruangah mithianghlim pawl ti a kawhnak kha a rak si. Kannih khal kan sinak Pathian in thei ṭheh. Na tlinlonak lo theitu khal kha Pathian a si. Ka tlinlonak in theitu khal kha Pathian a si. Na phone in ziang na zoh, na ihpah ziang na tuah, ziangkim a lo hmu thluhtu kha Pathian a si. Hitawk cang hnihnak hin Pathian thawi nan pehzom awknak ah, relationship, transformation with God, Pathian thawi nan pehzom awknak ah a vun ti hinah hin Pathian kha an Pa tiah khan rak ko thei ve si cu a mak tuk tiah. Pathian kha an Pa tiah khan an rak ko thei ve. Ziang ruangah Pathian an Pa tiah an ko thei, an ko thei ruangah a mak ti si. Annih kha misual, maw ka rel zo, hell ram tla dingmi kha an rak si cu. Asinain Jesuh Khrih thi le thawhsalnak ruangah annih kha mithianghlim tiah khan kawh an rak si. Cuvekin nang le kei khal hi Jesuh Khrih kan zum taktak ahcun, amah ih kan ṭhum awk taktak ahcun, mi thianghlim tiah kan kawh kan rak si. Cucu na nu le pa le keimah ih kan fel le kan thil tuah ṭhat ruangah khan a si lo. Pathian duhdawtnak sawn ruangah khan a si. Pathian duhdawtnak cu limit a um lomi kha si. Cemni a rak nei lomi kumkhua. Jesuh Khrih thih tikah kumkhua hrangin a si rak thi. Kumkhua timi cu a thoknak a um lo ih a cemnak a um lo. Khami kha kumkhua timi kha a rak si. Cun tirhko Paul in thungaithlak ih rong a rak bawl lai ah, a rawngbawlnak bawmtu lam si sawn lo in ti, ziangtin a ka siatsuah ding timi kha a rak ruattu pawl an um. Cang 5nak ah kha kan vun zoh si le cu ziangtin a si ti si le, ziangahtile Thuthang ṭha hnaṭuannak ah hin a thok pette sin tuihsun ni tiang nanmah cu in bawmtu nan si, cuih ruangah a ti. Hinah hin an rak bawm ringring hrekkhat, asinan hrekkhat pawl cu an bawm duh lo. Amah rak dodal, har sin seh ti harnak pe duhtu pawl kha an rak um. Rong ka bawlnak ah tampi hi ka rak tong. Kachin lak, Shan Kachin, khinah Kawlram lakah missionary in kum 5 ka rak um ih hrekkhat a thei lo tla nan um pang ah. Rong kan rak bawl, Shan Baptist lakah kum 5 rong ka rak bawl. Ka no lai caan te ah, tu khalah hi ka upa ka tinak si cuang lo na. 2007 ihsi khan ka rak ṭan ve, tling lo tla santlai lo ni te tuini tiang mawk Pathian hna ka ṭuan, tlawngkai phah in. Khalai ah Malaysia feh a lar tuk. Malaysia va feh sehla ti tla ka ruat. UN tla ṭha in khi ramdang feh tla sehla ka ti ka ruat. Asinan cumi hnak hman ih ka thinlung sung ih a lian sawnmi, a tum sawnmi cu ziang a si ti le cu Pathian rawngbawlnak ka si. Mi in Japanese le Mirang an zir ciamco lai ah kei kha Mayaing Kong Yang Rangoon ah Shan ṭong ka va zir. Hrekkhat in na va aa ve ta in ti. You're foolish ta in ti. Nan a pui ka ti lo, ti maw? Cumi ka vun rel ruangah ramdang feh ih, ramdang feh pawl kha a ṭha lo ka tinak si lo. Pathian in kawh dan kha a dang ṭheh ti ka vun sim duhnak si cu. Keimah kha na ling, na ling. Okay, a sak in a sa men lo, ka sungah hin a ling in a vun ling si. Ka ti rawngbawlnak kan vun feh tikah cun a rak har ngaingai ruah vek cu rak si lem lo. Lamzin um lonak ah khin a ram thim ah kan feh si. Voikhat kan fehnak tla cu sim zo ka, ka sim dah zo ka thei. An inn hi himi can te khi si, kun ih luh ṭul vuah ram tiang ah khin a si. Kan thleng ih kan ril le rawng zet zo nain rawl kan ei hlanah uico khi rawl an pe hmaisa ih ti. Cule uico rawl an pek tluk hnuah khan inntek pa in a cil thuam pakan kha tin a sem ih tihin in tifai sisi rawl tla in pe. Ka ṭap ka tel le se tuk cu. Ei thei lo. Ni hnih ni thum sung rawl lo kan vun um cun ziangvek khal kha ei a ṭul thlang. Ka sim duhsanmi cu rawngbawlnak ah nasa tak theitawk in ka rak pumpek awkmi maw, keimah ih ka rak pumpek awk dahmi kha himi can te a si ko nain Pathian thluasuah cu siar cawk lo a rak si. A va mak em tiah ka ruat ṭheu. Delhi tla kei ai mithiam tampi an um, hmelṭha tla an um men ding. Tiah tampi an um ding, cathiam tla an um. Asinan ziang ruangah Pathian keimah in hmang ka theithiam dah lo. Ka ruat ka ṭap ṭheu. Pathian in hman thei lomi a nei lo timi kei ka nunnak ah hin ka fiang. Kan sunglam ihsi, kan thinlung sung ihsi Pathian duhnak, hlenawk duhnak kan vun neih taktak ah khin cun Pathian in kanmah le zawng tein in rak hmang thluh a si. Pathian min thangṭhat um ko seh. Pathian zaangfahnak ruangah ka comi ṭuanvo ah hin nan zatein nan tel ringring ve a si ti himi hi Paul in thawng a tlak lai ih a relmi kha a rak si. Hi Tirhthlah bung 28 sung khal ah hin kan hmu thei. Hinah hi a mak ka timi cu Paul hi ziang tik lai khal ah khin Thuthang ṭha sim ding khin a ready ringring a si. Cuih ruangah AD 62 AD 60 ihsin 62 hrawngah khan Paul in Filipi le Efesas pawl hi a rak ngan a si. Cuih ruangah kan zoh kei uh. Paul cun zo ih philosophy ha a copy ti si, Jesuh philosophy, Jesuh idea a copy. Maw? Voi tampi kawhhran sungah siseh, hna kan ṭuannak ah zo ih copy ha zo ah kan uar deuh timi kan vun buai. Minung lam ih minta mi kan uar, asilole thiamnak nei pakhatkhat kan vun uar, a poi lo. Asinain rawngbawlnak ahcun Jesuh Khrih nunzia, maw, a philosophy, a khuaruahnak, a mizia kan copy lawnglawng ah khan ziangtik lai khalah kha kan Pathian hrangah khan kan pum kan pe aw thei ding kha a rak si. Cun a mak tuk, Paul ih nunnak ka vun zoh tuk, ziangtluk in ha Pathian a rak duh. A rel kha. Cathiamnak lamah tulai PhD lai a si ve. Kei tla PhD kum hlei, Bible tlawng hi ko ka kai mi maw ka ṭuan ih kum 16 tlun lai si ka kai. PhD pakhat vun ngah ding ai thil ol-ai khi a rak si ve lo. Kan thiam maw thiam lo cu tukhat va si sehla. Khai lai san ah khan PhD lai ka rak si a ti. Felnak lamah Farasi ka rak si a ti. Asinain hi vek pawl hmuahhmuah khal hi uanthuan ding pakhat hman hi a rak um lo. Jesuh Khrih Thuthang ṭha lawng hi si uanthuannak. Jesuh Khrih Thuthang ṭha lawng hi si uanthuan tlak, porhawknak tlak, tiah khan a rak ti. Paul hi pianthar dan hi si a thleng danglam a ver. Kan hi pianthar dan khi cu a malte hrawng a suk kei hrawng si lo maw? Kan nunnak hi zoh feng ah va ṭul tak em. Cuih ruangah hinah hin thazaang tuihsun khalah ka pek awk duhmi cu Paul hin, himi cang 11nak ah ziangtin a ti, ti si a si. Hinah hin Paul khan nan hnaṭuannak ah hin ka diriam hrih lo a ti. Khatluk in a rawngbawlnak ah an tel ko nain Paul kha a diriam hrih lo. Jesuh Khrih lawng ih pek theimi ziaza ṭha taktak cu nan nunnak ah khat ding ih cumi cu Pathian thangṭhatnak le sunlawihnak ah a si ding. Curuangah hinah hin, tutiang nan pekmi a ṭha, a ṭha lo si lo, a ṭha tuk, thla nan cam a ṭha tuk. Himi hi a tawk hrih lo, ti, pek hrih uh, ti, even more, ti, even more, ti. Ti hrih uh, pe hrih uh, ti thla kan cam rero ih, mi tla kan bawm, cu lo mi kan ngaidam kan ti. A tawk zo, ka ngaidam tam tuk zo tla hi kan ti. Cuih ruangah ngaidam tam tuk zo timi khal hi um lo, ngaidam rero ding kan si. Cuih Kolosa bung 3 sung a sim kha, Pathian ih lo ngaidam vekin nannih khal pakhat le khat ngaidam uh, a ti. Pakhat le pakhat kan duhdaw awk theinak dingah cun kan ngaidam awk a ṭul. Kan ngaidam awk lo ahcun ziang a cang? Kawk awk a si. Nu le pa an kawk awk tikah Pathian min a sunglawi lo. Unau an kawk awk tikah Pathian min a sunglawi lo. Kawhhran upa le a rem awk lonak a suah tikah Pathian min a sunglawi lo. Innsungsang ah an phunhra an kawk a ringring tikah Pathian min a sunglawi lo. Community pakhat ah pakhat le pakhat an dodah lo, pakhat le pakhat an kawk awk ringring tikah Pathian min a sunglawi lo. Cuih ruangah Pathian thu kan theihmi hi a tak ih kan nunpi dingah khin a thupi zet. Cuih ruangah Paul in thla ka lo camsak a timi, thla a camsakmi ṭongkam panga, highlight. Duhdawtnak, love a ti. Filipi kawhhran pawl cu duhdawt aw sinsin dingin Paul khan a duh. Paul want them, the believers of Philippi, to have love more. Jesuh Khrih a pahnihnak ah Jesuh Khrih theih, thuṭhen thei thiam theinak, knowledge, insight, discernment ti ka si. Himi knowledge timi, theihnak timi hi ziang si ti cu, leilung tlun knowledge ka si lo, chemistry si lo, science si lo, Pathian thu theihnak a ṭhanglian ding kha a rak si. Nan highlight thei, nan ballpen kha rak rel. Himi theihnak timi kha chemistry le, no, leilung tlun science theihnak kha a si lo ih, Pathian thu amah theihnak ah, amah duhnak ah, amah thuthlunnak ah ṭhanglian sinsin dingin a cahmi kha a rak si. Pathumnak ah Jesuh Khrih a rat sal tikah mawhthluknak hmuahhmuah ihsin luat dingin a ti. Blameless when Jesus come back to the earth. a va zohṭhim tlak tak em. Panganak ah zohṭhim tlak ziaza ṭha, sorry, paliatnak ah tio, zohṭhim tlak ziaza ṭha ti si. Zohṭhim tlak ziaza ṭha. Maw kan tuah ṭuanmi hmuahhmuah hi Pathian hmin sunlawinak ah siseh, fruit of righteousness, ultimately they bring glory and honor to God ti ka si. Zohṭhim tlak ziaza ṭha, Pathian sunlawinak ah, kohhran ah tla, mino lakah tla si men ding hi vei ni khat. Keimah lawnglawng ka ṭuan, ka ti tam zo si. Ti kan vun phunciar tikah cu kan tuahmi pawl khi ziang a man nei lo vek ka si. Leilung tlun ah fak kan duh ih lawm kan hlawh kan duh tuk a si le khan van lam ihsin kan ṭuan mannak ka laksawng um nawn lo ding tinak kha a rak si. Cun ziangkim pangannak ah ziangkim an tuahmi kha Pathian hmin siattertu si loin Pathian sunlawinak ah a si ding. Nitin rah ṭha rah ding, nitin Bawipa ih hrang nung ding ti ka si. Being faithful in their daily life and also live for the glory of God ti ka si. Mi hi a thupi tuk. Cule hi tuk ih love a timi hi a thupi mi cu Greek ṭong ah hin love timi duhdawtnak hi panga a um a si. Duhdawtnak timi ṭongfang kha pariat a um, panga a um Greek ṭong in. Cumi hi a sang bik cu agape love timi, unconditional love, a cem dah lomi love timi kha si. Cuih ruangah Paul in pakhat le pakhat duhdawt ding ih a fial tikah agape love si himi ah hin a cah. Maw, agape love si himi hi a rak hman. Cuih ruangah nu le pa karlak khal ah siseh, kohhran khuatlang karlak khal ah siseh, hi agape love hi zumtu cun kan neih ding hrimhrim dingah Paul in tuihsun khalah in cah mi kha a rak si. Ziangruangah tile duhdawtnak kan neih lo veten, duhdawtnak na neih lo veten ziang a cang, na rualpi ṭha kha a siatnak kha na rel men ding, a siatnak rel cu rel lo, na puh bet men ding, phuahcop tiang na phuahcop tiang na puh bet, sual na puh bet men thei. Cuih ruangah hi duhdawtnak hi a um lo. Cuih ruangah Korin sung khalah Paul in mitui kan run siarmi kha kohhran an rak buai. Cu lawng hman si loin kohhran sungah himi hi kan kohhran sung khalah in hi mino lak khalah si hi ka cah awk duhmi a si. Kohhran sungah innsungsang ah buainak a um tikah Bible thawi in thu kha ṭhen ding a rak si. Annih san ah ko, Korin san ah ziangtin an rak tuah. Mi pakhat ko, khuatlang ah, kohhran ah siseh, innsungsang ah buainak a um tikah khuatlang ah tlang hmun ah an hruai. Cuih tlang hmun cu bazar fehnak kha rak si. A ningzak thei bik in, a mualpho thei bik in thu ṭhen dingin zum lotu pawl, tiatu ci lawyer pawl kan rak ko. Cuih ruangah lawyer pawl in le ziang cang, khai zumtu pawl buainak kha can si lai in, can si an rak lai, a khui ni an rak lai, an paisa an rak ei rero men. Zoh awk le Kawlram sung tla kha vek tampi um si, pakhat le pakhat tayan suai awk a ningzak thlak tuk hi vek hi. Ziang ruangah tile lawyer pawl ih dan bu cu ziang si? Bible a si lo. Cuih ruangah kan Christian, kan community, kan Falam community cu Chin community sung khalah ziang vek buainak kan nei khal a si le himi hi Bible hi kan dan bu, kohhran upa pastor in Bible hmang thawn thu in ṭhensak dingmi kha a rak si. Law kum 3 ka zir, Kawlram dan, India dan, international dan, ziang vek case khal a mawi tawk cu kan thei ve. Cuih ruangah law timi hi cu maw, kan ziang a zum lotu pawl ih hmanmi kha a rak si. Bible thawi a bangmi tahṭhimnak ah India ram ah fundamental right kan vun ti si le Article 12 ihsin 32 tiang hi fundamental right si. Pathian zarah ka dam a si le July ni 9 ah ka viva tla ka ṭheh ding ih, viva camibuai tla ka ṭheh ding ih, Master of Law tluangten ka ṭheh thei ding. Pathian in lam in hruai a si le. Cuih ruangah law vek hi leilung tlun vek hi, hi leilung tlun dan bu vek hi thuṭhen dingah kha tirhkoh Paul khan a duh lo. Nanmah zumtu lakah temi cungcuang deuh, Pathian a ṭihzahmi deuh pakhat tal nan um lo maw? Tiah khan nasa zetin a rak cah. Community kohhran sung khalah hi vek buainak a um tikah kannih kan base awknak ding, kan thuṭhennak ding cu law book a si lo. Bible hi a rak si. Cumi cu Filipi kawhhran hnenah tirhkoh Paul in a cah awk vekin tuihsun in ra suaktu nu le pa, u le nau hnen khalah in ka lo cah duh si. Cuih ruangah, ziang ruangah pakhat le pakhat hi vekin nan buai ti si. Duhdawtnak timi kha love, agape love kha um nawn lo ruangah, agape love um lo ruangah. Pathian cu duhdawtnak a si. Belai hla ka thinlung um zetmi cu, ziang ruangah khat le khat an rem lo timi si kha. Khat le khat duhdawtnak maw, duhdawtnak hi si a rak ṭulmi. Duhdawtnak hi pitar putar khal in a ṭul, nauhak khal in ṭul, fala tlangval khal in kan ṭul, kan zaten a ṭulmi duhdawtnak hi a rak si. Cuih Pathian in a rami duhdawtnak kan vun neih tikah cun pakhat le khat ngaidam theinak, theithiam theinak kha kan vun nei ding. Cumi hnak hmai a sunglawi bikmi cu Pathian duhdawtnak taktak kan vun nei ah khan cun kan nunnak kha transformation a danglam ding ih, a hlan ih mi na biak dan khal kha danglam ding ih, malte fel deuh le ṭha deuh, nei deuh, lar deuh si le khan ai zukpi kha kan phar aw ciamco kan sual kan tinak tla si lo. Kan tlon ih ṭha deuh vek ih kan bia ih, malte paisa nei mumal lo le biak tlak lo deuh le santlai lo deuh a si le kha bia ṭha duh mumal lo kan um ih, kha vek kha Pathian lungput a si lo, the kingdom of God timi Pathian lalram ih ṭhit men dan, pakhat le pakhat ṭhit awk dan kha si lo. Pathian lalram sungah cun maw, zumtu karlak ah cun, zumtu community lakah khan cun, an nei maw nei lo maw, zo vek khal kha bangran te khan kan zoh awk ding mi kha a rak si. Mi thleidan kha Pathian nih a duh lo. Ziangruangah tile Pathian cun nuhmei farah harsa khal a duhdawt. Cathiam mi a duhdawt vekin a thiam lo khal kha duhdawt. Jesuh Khrih kha mi zate hrangah khan a thi. Cuih ruangah kei ka ruat ṭheu. Mi pakhat in a dang pakhat zumtupi a va relsiat tikah, Pathian ziangtluk na thin nat ding, na duhdawtmi na fala tlangval ka lo relsak seh, na thin na lo ding maw? Na nu le na pa ka lo relsiatsak seh, na thin na lo ding maw? Na fanu na fapa ka lo relsiat seh, na thin na lo ding maw? Pathian in leilung tlun mi a duhdawt tuk ruangah fapa mal neihsun a pe. Zokhal cu a zumtu cu thi lo kumkhua nunnak an nei ding. Pathian in a nunnak tiang pek in maw khai, mi lo thlau bik, zuri sabah tla kan ti men ding. Cu lo si le kan lo ci zuar tla kan ti men ding tio. Ziangvek mi lo thlau Pathian in a duhdawt. Va relsiatnak man ziangtin hi ka tundin thei ding, constructive timi ziangtin ka va bawm, ka va tundin thei ding, ka kaihhruai thei ding, ziangtin a ṭhangso thei ding. Kei tla ka ruat phai, capo thungai hi. Kum 2022 ka tawk i rat ding kha si, 24, 25 lam hi, caan le ka co dah nawn si lo hi, pek tlak te ka si lo, kei mawk te ka rak thurum zuam zong si. Ka santlai lo, ka fel lo, ka thei aw ko, keimah khal. Capo men aw. Sim duh sualmi cu hinah hin ti, hi Pathian duhdawtnak kan timi hi Paul ih cahmi duhdawtnak ah hin cun agape love ah cun cem ni a nei lo, cem thei lo si. Ziangtik lai khalah Thuthang ṭha sim hi a ready ringring. A va mak ve Paul hi Thuthang. Ziangtik lai khalah Thuthang ṭha sim hi a ready ringring si cun. A va ropi em ka ti a, Paul in nunnak ka zoh tikah hin, kannih Pathian kan duhnak tlai cu a rak nep tuk hrih lai si. Cuih ruangah ka ti ka ruat ṭheu i, ziangtluk in Pathian kan duhdawt, na duhdawt timi kha na piah duh a si le tu DBCF kawhhran member kan zate keimah khal tel in ti. Tahṭhimnak ah Pathian hrangah ka pek duh ti kan pastor pa i, kum khat sung electric bill, lo le tidai bill, lo take care ding vun ti sehla, minung hi zat ah. Kha rawngbawlnak si cu, a te bik sin a tum bik tiang, zatin, tokham rem tiang kha ka thupi thluh. Ziangtik caan khalah, hinah hin, mi pakhat in midang a duhdawtnak a mal tinten a siatnak a rel i a thin a nater. Maw, ziangtik caan khalah mi pakhat in midang kha a duhdawtnak a mal tikah, a thin a tiheng tikah, a siatnak a rel, a thin a nater. Cumi cu bung 1 cang 16 le cang 16 sin 17 sung khalah kan hmu. Mi hrekkhat pawl cu thinlung tluang zetin Khrih thu sim loin anmai hamṭamnak le zawnruahnak thinlung thawn thu an sim. Hinai ka mangbang zetmi cu Laimi hrekkhat karlak in crusade le tuah vivo thotho, camping le tuah vivo thotho. Mi a ṭekkhat lulu ba lulu in ṭekkhat hi um hmang an um cu. Rawngbawlnak a si lomi cu tuah lo men, rawng kan bawl le ṭha te bawl men ning si lo maw? Bawl cawk nun tuk tlai Pathian a duh lo. Cuih ruangah Pathian kawhnak hi kan fiang maw? Ziang ruangah kha vekin mi pakhat kha a um, minung pakhat kha a thin a nater, a feng lomi a rel. Maw, kawhhran sung lala khalah hin kan yang a rel tu bik hi innsungsang le mah le mah kan si thluh cu ngaingai te cun. Kan lam ah cun ka ruat ṭheu. Ka zum bikmi le ka rinsan bikmi in dodal tikah, in rel tikah ka thin a na. Lamzin kap khi si wan kap lam um pawl kan in rel sehla thin na lo ning. Si lo so. Curuang Pathian in zokhal hi a duhdawt ṭheh, a duhdawt ṭheh. A duhdawtmi Pathian in tlenmi a fanu le fapa kha kan va rel siat ih kan dodal rero tikah kanmah kha fake Christian ah kan cang cu. Zumtu lem ah kan cang. Ziangvek dinhmun khal kha kan si thei. Sihmanhsehla kan thinlung sung Pathian ṭihzahnak taktak kan neih lo ahcun rei a dai lo. Kei ka nunnak ah Sian ram ah missionary kum 5 ka rak ṭuan, Bangalore ah pastor ṭuan in ka rak um, Bible tlawng khalah saya khal ka rak ṭuan in kei tawng in. Ziang tik lai caan khalah he Pathian ka thlahthlam dah lo. Bawipa, i zaangfah hram aw. Let your kingdom come, your will be done in my life, ti ka thlacamnak si. Na duh, vancung na duhnak kim bangin ka nunnak ah na duhdan kim seh ti tha ka thlacamnak a si. Cu Jesuh Khrih in zirhmi khal a rak si. Anmah le anmah pakhat hinah hin ti, duhdawt awknak a hlo tikah kan Filipi bung 2 cang 2 cang 3 sung khalah ia kan hmu ti le, anmah le anmah pakhatnak ah kha an ret aw. Maw hi, amah le amah pakhatnak ret, mah cu thupi ngaingai ret aw. Midang le thupi lo deuh in ret aw. Mah cu sang ngaingai ret aw. Midang le khi zianghman si lo vek ih ret hmang. Midang cu ziang siar lo. Khi vek um tampi an um. Khat le khat duhdawtnak ah kan tlaksam tikah, an tlaksam tikah, a ka pe lo um nawn lo tikah, maw, mi pakhat le pakhat kha kan care nawn lo, tulai ṭong tak in ti. I don't care ti vek kha cang. A duh le ziang khan cang seh ti vek kha ti lungput a um. Cucu ziang ruangah ti le, a ka pe love, khai duhdawtnak, Pathian duhdawtnak kha um nawn lo ruangah si. Khrih cu Bawi, Pathian cu duhdawtnak si. God is love. Cuih Pathian in kan ṭhawl nawn lo tikah, Pathian in uk nawn lo tikah, kanmai tisa caknak kha, tisa caknak kan vun ti tikah kha, a phunphun in a rel thei. Nupa sinak tisa caknak um, ṭongthla dah tisa caknak um, hang hmuahhmuah kha tisa caknak kha rak si ṭheh. Cuih ruangah kan nun hi kan vun check sal ke uh ti. Thinlung khuaruahnak a dam nawn lo maw? Minung khai Pathian a ka pe lo kan thinlung sung ih um nawn lo ahcun thinlung khuaruahnak a dam nawn lo. Keimah ka poimawh sawn ti vek kha a rak um ṭhan. Cuih ruangah hi dodal awknak cu Filipi bung 4 cang 2nak khalah hin Euodia le Sintik thuhla ihsin kan rak hmu thei a si. Euodia le Sintik kha Paul ih rong a bawl tikah kawhhran hnaṭuannak ah a kiang ih um ringring an rak si. Lehhnuah kawhhran rung ṭhek aw ih an buai cecin cu tikah Paul in hi duhdawtnak nan lakah um seh, tiah hin ca a rak kuatmi si. Agape duhdawtnak nan lakah um seh, tiah ca a rak kuatmi si. Hi an buainak hi sum le pai ruangah a si lo, leadership, thuneih duhnak ruangah a si. Kawhhran sung khalah an buainak tampi khi ziang si, thuneih duhnak ruangah. Maw, community sung khalah buainak tampi khi ziang si, thuneih duhnak ruangah kha a rak si. Cuih ruangah hi thuneih duhnak a hlo theinak dingah cun kannih kha Jesuh Khrih tlenmi kan si ti kan thei, Jesuh Khrih ukmi ti kan thei, Thlarau Thianghlim kha kan sawm ringring kha a ṭul a si. Cuih ruangah thuneihnak ah ka u le ka nau pawl, a ṭhami, portlak a simi, a taktak tak a simi, upat tlak a simi, a dikmi, a thianghlimmi, duhnungza a simi le hminṭhatnak a petu thil pawl thawn nan thinlung cu khatter uh, a ti. Cang 9nak, ka hnen ihsi nan ngahmi le nan zirmi vekin thlun tum uh, a ti. Pathian thu kan ngai ringring, ziang ruangah kan nun danglam thei lo? Olte, kan thlun lo ruangah a si. Curuangah thlun tum uh, thlun uh, a ti. Kan ṭongkam in siseh, kan tuahsernak in siseh maw, a lang dingmi kha a rak si. Hinah hin Paul hin thil dangah cun a rak dem lem lo. Ziang ruangah tile missionary a rak ṭuan lai an rak support. Rawngbawlnak ah an tel, an sumpai in an tel. Maw, hitawk in tlaksam bikmi rawngbawlnak ah an tel lo si, an sumpai in an tel. An thlacamnak khalah an tel. Asinain ziang a cang, an sungah duhdawtnak a tlasam. Duhdawtnak an tlasam si. Duhdawtnak a tlaksam tikah khat le khat zaangfahnak kha a hlo. Cuih ruangah nitin duhdawtnak te kan nun theinak dingah cun Jesuh Khrih ih kan zoh ringring a ṭul. Nan thinlung put dan cu Jesuh Khrih ih thinlung put dan vek cu si, ti kha si. Jesuh Khrih thinlung put dan vek ih kan thinlung kan put thei ahcun duhdawtnak, zaangfahnak kan vun nei ding. Kawhhran sung khalah a fel lo deuh khal kan um ke, a fel deuh khal kan um ke, a cak deuh khal kan um ke, cak lo deuh khal kan um ke. Leilung tlun dan a si. Asinain agape, Pathian ih rami duhdawtnak kan vun neih taktak ahcun zo vek khal kha seh, bangran ten kan duhdawt thei ding ih, bangran ten kan zoh thei ding a rak si. Duhdawtnak timi a va rak thupi em. Kan ra khawm, kan hmu aw, nak kan ra to. Kan tlung ih kar khat sung ziang a cang ti khal kan thei dah lo, kawhhran khat, community khat kan si. Khavek tampi kan um men thei. Ka secretary pa tla run puan kha member lawng lai, hlopi hrit. Kawhhran lam kalsan kuai nawn lo. Ti vek tla kha a um thei cu. Cuih ruang kha ziang ruangah a si ti le, duhdawtnak tlaksam ruangah a si. Cuih duhdawtnak cu Pathian ih pekmi duhdawtnak si. Pathian ih pekmi duhdawtnak kan thei fiang theinak ding cun hi kan siar ṭheu Baibal hi siar ih zir awk tla hi tampi a ṭul. Sim lawng men in a ngah lo cu. Kannih cu thusim ding, thusimtu ding a hung din ve tekin kan ihmu hngal. Ai that pawl bak lo tinak si lo. Hi tlai satam thlemnak tumpi si na ka ti. Kei tla cu voi ni khat ka sam ka phiaw ve nasa. Hi tawk a le ka to ṭheu ve. Tuihsun te va khawm seh ka ihmu kei maw ka ti ka ruat ih a pian tawk pian a hmut kha le ti Satan phunphun mi thlem cu. Jesuh in amai duhnak a tanta, amai duhnak tanta in a Pa ih duhnak a tuah. Kannih khal kanmai duhnak tanta in Pathian lungawi zawng lawng tuah dingah in duh. Midang thinnatter le midang hinghanter, resiatter rero hi Pathian ih duhdan a si lo. The love that Jesus have, Paul want them to have the same love and care for others more. And we don't think, even they don't think their safety and satisfied. An mi pakhat kha piangthar taktak ih Jesuh Khrih a hmuh fiang taktak ahcun amai diremnak ding hmanin midang diremnak ding, midang lungawinak ding kha a ruat sawn si. Va mak em, duhdawt, tiah. Jesuh Khrih kan duhdawtnak kha ziang tluk in ha, ka ti ka ruat ṭheu keimah si. Kan ṭongkam ah, kan ṭongkam hrimhrim tla hi maw an na thei tuk ko. Kanmai nun diriamnak dingah hin kan nung tam tuk. Kan duhzawng lawnglawng si kar khat sung deuh tawk kan tuah. Pathian duhzawng voi hi kan tuah, kan ruat sal kei uh. Pakhat le pakhat thudik le nan duh awknak cu sunglam le lenglam ah ṭhanglian vivo seh ti cang 9nak hi ti. Kan duhdawt awknak kha hmaisa bik ah sunglam ah um ding ih, ti hung ṭhanglian vivo ding. Nan duhdawtnak cu sunglam le lenglam ah ṭhanglian vivo seh, tiah kan ti. Cuih ruangah hi duhdawtnak, knowledge timi cu kan sim zo kha. Pathian ih duhdawtnak a danglam dah lomi a si. Dingfelnak ih rah, Khrih duhdawtnak ih luah khat a si ahcun nitin dingfelnak rah kan rah thei ding ti kha rak si. Midang zawn ruah a ṭha, mi farah bawm a ṭha, Asinain kan pawlkomnak kan tuah ṭuanmi pawl kha porhawknak le hngalnak ah kan hman vivo a si ah khan cun Pathian in in cohlang lo ding a si. Cun netnak bik ah duhdawtnak nun kan neih theinak ding ah cun amah Jesuh zoh aw. Thutak na theihmi kha a tak in tuah aw. Na nunnak ah Khrih hmelmawi lang hram seh. Jesuh Khrih cu nunnak le thutak le lamzin a si. Pathian cu duhdawtnak a si. Kan innsungsang le kohhran le khawtlang ah Pathian in pekmi, Pathian nih a duhmi agape love neitu innsungsang khawtlang kohhran kan si theinak dingah a thu kan simsunmi te kan zate hrangah Pathian thar thluasuah pek sak hram seh. Ka lungawi tuk.